Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari kelompok 1 akan mempresentasikan seminar praktikum analisis obat dan kosmetika yang berjudul penentuan amonium klorida dalam obat batuk hitam secara volumetri. Selanjutnya, anggota kelompok 1 yang terdiri dari saya Diva Safina Jasutandi dengan NIM 2023101, Ferus Afidatun Nuha dengan NIM 2023103, Foniana Retnaning Penny dengan NIM 2023104, dan Muhammad Rifki Ali Udin dengan NIM 2023108. Untuk table of contents pada presentasi kali ini yaitu yang pertama tujuan, yang kedua alat dan bahan, yang ketiga prosedur, yang keempat data pengamatan, yang kelima analisis data, dan yang keenam yaitu kesimpulan. Yang pertama yaitu tujuan. Tujuan pada praktikum kali ini yaitu mahasiswa dapat melakukan analisis kuantitatif bahan kimia obat batuk hitam, dan yang kedua mahasiswa dapat menentukan kadar amonium klorida pada sampel obat batuk sirup secara titimetri. Untuk yang kedua yaitu ada alat dan bahan. Alat yang digunakan pada praktikum kali ini yaitu budat 50 ml, pH meter, indikator universal, pyknometer dan sentrifuge, Erlenmeyer 250 ml, gelas beker 100, 250 dan 500 ml, corong gelas, kaca arloji, propipet, pipet tetes, pipet ukur 1, 5 dan 10 ml, spatula, batang pengaduk, labu ukur 25 ml, statif dan klem. Kemudian bahan yang digunakan pada praktikum kali ini yaitu sampel obat batuk hitam, indikator K2CR2O4, AgNO3 0,1N, NaCl dan Aquades. Yang ketiga adalah prosedur kerja. Yang pertama yaitu pembuatan larutan standar perak nitrat 0,1 normal. Untuk pertama yaitu penimbangan AgNO3 sebanyak 4,25 gram dilarutkan dalam Aquades dalam labu ukur 250 ml. Ditempatkan tanda batas dan gojok. Kemudian didapatkan larutan baku AgNO3 0,1 normal. Untuk yang kedua yaitu standarisasi larutan perak nitrat 0,1 normal. Prosedurnya yaitu ditimbang 0,73 gram NaCl dilarutkan dengan Aquades dalam labu ukur 25 ml. Kemudian diambil atau diuket sebanyak 0,25 ml dan ditambahkan 0,5 hingga 10 ml kalium dikromat di dalam Erlenmeyer 250 ml. Kemudian dititrasi dengan perak nitrat dilakukan secara triplo dan didapatkan larutan perak nitrat yang terstandarisasi. Prosedur yang ketiga yaitu uji pH, di mana uji keasaman sampel dilakukan dengan menggunakan indikator universal. Untuk prosedur yang keempat yaitu uji massa jenis, cukup penimbangan pyknometer 5 ml sebagai W, pyknometer kemudian diisi dengan Aquades yang ditimbang sebagai W plus A. Untuk yang ketiga yaitu pyknometer diisi dengan obat hingga penuh kemudian ditimbang sebagai W plus S. Untuk yang kelima, prosedurnya yaitu penetapan kadar amonium klorida dalam sampel obat. Dengan cara ditimbang 5 gram sampel obat batuk, dilarutkan dengan Aquades dalam labu ukur 50 ml, diambil larutan tersebut sebanyak 2,5 ml, ditambahkan 5 ml Aquades dimasukkan dalam Erlenmeyer. Ditambahkan indikator kalium dikromat sebanyak 2 hingga 4 tetes, kemudian dititrasi dengan AgNO3. Dilakukan secara triplo. Untuk selanjutnya adalah data pengamatan. Yang pertama, data pengamatan massa jenis. Di sini ada massa pyknometer kosong dengan massa 10,0472 gram. Selanjutnya, massa pyknometer plus Aquades dengan massa 15,7220 gram. Kemudian, massa pyknometer per sampel dengan massa 16,5616 gram. Kemudian, untuk data pengamatan yang kedua ada data titrasi pengendapan. Di sini NaCl dengan rata-rata 30,97 dengan perubahan warna dari warna kuning menjadi coklat kemerahan. Kemudian di sini ada sampel dengan rata-rata 1,53 dengan perubahan warna dari warna kuning menjadi coklat kemerahan. Baik, selanjutnya yaitu ada analisis data, di mana yang pertama yaitu pada penentuan konsentrasi NH4Cl persen B per B, diketahui nilai V2 sebesar 1,53 mili, V1 sebesar 30,97 mili, massa NaCl sebesar 0,73 gram, mRNaCl sebesar 58,5 gram per mol, massa sampel sebesar 5,0003 gram,
mRNH4Cl sebesar 53,5 gram per mol, dan nilai Fp sebesar 3. Pada penentuan kadar NH4Cl diketahui dengan menggunakan rumus, yaitu NH4Cl persen B per B sama dengan V2 dibagi dengan V1 dikali massa NaCl dibagi dengan mRNaCl, kemudian dikali 25/100 dikali dengan mRNH4Cl dibagi dengan massa sampel dikali Fp dikali 100%. Kemudian diperoleh NH4Cl persen B per B sebesar 0,44%. Yang kedua yaitu pada penentuan massa jenis NH4Cl diketahui massa piknometer kosong sebesar 10,0472 gram, massa piknometer ditambah dengan aquades sebesar 15,7220 gram, massa piknometer ditambah dengan sampel sebesar 16,5616 gram. Kemudian untuk menentukan massa jenis NH4Cl diketahui dengan menggunakan rumus massa jenis sama dengan massa pikno ditambah dengan sampel dikurang dengan massa pikno kosong dibagi dengan massa pikno ditambah dengan air dikurang dengan massa pikno kosong, sehingga diperoleh massa jenis NH4Cl sebesar 1,1862 gram per mili. Selanjutnya yaitu pada ketidakpastian pengukuran, di mana diketahui diagram tulang ikan yang bisa teman-teman lihat, yaitu yang menjadi penyumbang dari ketidakpastian tersebut yaitu ada buret 50 mili, massa NaCl, mRNH4Cl, pipet ukur 5 mili, labu ukur 50 mili, buret 50 mili, mRNaCl, massa sampel, labu ukur 25 mili. Selanjutnya yaitu ada ketidakpastian baku, di mana dalam ketidakpastian baku tersebut diperoleh beberapa poin, yaitu ada ketidakpastian buret 50 mili, ketidakpastian labu ukur 25 ml, ketidakpastian labu ukur 50 mili, ketidakpastian pipet ukur 5 ml, ketidakpastian massa molar NH4Cl, ketidakpastian NH4Cl, serta ketidakpastian gabungan dan diperluas. Diperoleh nilai ketidakpastian gabungan sebesar 0,4042, nilai ketidakpastian diperluas diperoleh sebesar 0,8083. Kemudian diketahui nilai ketidakpastian amonium klorida dengan konsentrasi sampel plus minus dari ketidakpastian diperluas. Konsentrasi sampel yang diketahui yaitu sebesar 0,50% B per B, kemudian nilai ketidakpastian diperluas diperoleh 0,81% B per B. Semakin kecil nilai ketidakpastian yang diperoleh, maka semakin baik pula hasil analisis yang telah dilakukan. Untuk selanjutnya yaitu kesimpulan. Berdasarkan hasil praktikum yang telah dilakukan, maka dapat disimpulkan bahwa yang pertama, pada percobaan ini menggunakan metode Mohr untuk menetapkan kadar amonium klorida dalam suasana netral dengan larutan baku perak nitrat disertai penambahan kalium dikromat sebagai indikator. Kandungan senyawa amonium klorida dalam obat batuk dapat dianalisis menggunakan metode titrasi argentometri. Metode argentometri disebut titrasi pengendapan karena membutuhkan pembentukan senyawa yang relatif tidak larut. Dari titrasi yang telah dilakukan tersebut, diperoleh perubahan warna yang terjadi, yaitu dari warna awal yaitu kuning, setelah dilakukan titrasi, berubah menjadi berwarna coklat kemerahan. Diperoleh nilai konsentrasi kadar NH4Cl sebesar 0,50%, nilai massa jenis NH4Cl sebesar 1,1480 gram, nilai ketidakpastian gabungan diperoleh sebesar 0,4040 dan ketidakpastian diperluas sebesar 0,8081, di mana semakin kecil nilai ketidakpastian yang diperoleh, maka semakin baik pula hasil analisis yang telah dilakukan. Kemudian yang kedua, kadar konsentrasi NH4Cl yang telah dilakukan pada sampel obat batuk yaitu sebesar 0,50% plus minus 0,81%. Akan tetapi dari hasil yang diperoleh tersebut belum dapat bisa dibandingkan dengan SNI karena dari beberapa referensi yang ada belum diketahui acuannya dan belum cukup bukti untuk dinyatakan valid apakah pengujian tersebut sudah memenuhi syarat keberterimaan atau belum.
Kemudian apabila nilai kadar tersebut dibandingkan dengan nilai ketidakpastian sebagai syarat keberterimaan pun hasilnya masih belum memenuhi, karena nilai ketidakpastian yang diperoleh masih lebih besar dari nilai kadar, yakni sebesar 0,81%. Sekian presentasi dari kelompok kami, kurang lebihnya mohon maaf. Billahi taufik walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.